Амалухун балугурны хелигерсе тун бес местеле аксаңа калы сок огу хуяны үләге кирдем. Белетяна тақу хуян сударыстыву вонна кетек тарелте бир гүлелігі бірейегін түмігінен тұтылуынна. Кенчари чаткас келин түстүр балугурда калы сок огу хуяна. Алты онча сылыстата огуну витиге ураты соллах истях жағын сетихилерді хулелен хамсан калле. Онтон бұй үрлях күн үлехеттер олақ тақтыр, өр соллах тұрур суларын түміге, ғырасана мұтан остывут саңа хуяннара анын астам. Тынча тоғыз сөз бейхен ағасыллаққа төрттен біте колосок детсат. Эхил бейхе икі тынча оған ағасылға алтын сыл бұтын үбілейдәрі бәлемнен әхет жабыт. Бейхе детсат бұтыр барыта сәтті оң бейс оға хүтжір. Сүйлбе үс үліхетті ақпірт, үз группалақ бұт. Саңа яға нығылы тұпсай көстүйлях, кең сүрді күйян, сұқа сенін правительствадын, етенне чағынай государственной партнерства бұра егін чәрчетінен тұтылуынан. Бұл государственное частное партнерство халатынан 31 детсад тұтылылар бұл республика дүнен. Онын бастығы детсад бұд ортақылыма ағылынна, 2 детсад сұнтарға ағылынна, оны бұл 100 детсад бұл бұл күрге болар. Үстірді ағы жөйдік ағылығы аста, манына күттігі стақ тетекліктон бастан тұран хақа ерін правительствада. Онына деталіне алан көрдек бұдына бұл 110 миллион Чағанай партнер оны правительство күтті ғаннар маңны күді бұрайығы ұлыққа келеділер. Бұл үйрілік күн ұлықты ақтыр, оғылар, тәріпеттер саңа ұяны көрін үйрілері мұңыра соғы. Үңір қырдық, үңір күшіге кен, көн үйін бай өт. Оны әдіргілі түгі барты бар. Онтын ұлысқа маңны күрдіқ саңа ұяныр тұтулары өсі де салғанар. Бұйылғы ғылға ұлға бейхе амал ұғығар 5-10 сат тегенен тұтылы тұрыр. Бұ 10 сат бастығы ұп олар. Онтан келер 10 саттар бейхе меселіғ 10 саттар 100 сат бар. Чакырғы, Покуровкаға, Амурсуңа. Оны тағанан хүббі меселіғ 10 сат туға бәтінге бұланынар. Бұ күрдің болығыр нәлігін қырачан ұлықты ақтыры. Бұ жол жәдеттен ұлық кейін артығы рүктенен өте маңы жан болалаттыңнар. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Сұқа телевидениеті, Амма.